Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati guru kita Al-Mukarram Ayahanda Doktorandus Tuan Guru Haji Zakaria Said. Yang sama-sama kita hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, singkatnya hadirin hadirat jamaah pengajian rahimakumullah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dengan berkat rahmat, hidayat, nikmat sehat dan sempat, sehingga alhamdulillah di malam hari ini kita bisa bermuajahah di majelis pengajian kita seperti yang tetap kita laksanakan setiap malam Sabtunya untuk membahas kitab yang biasa kita baca. Kedua kalinya, salawat salam atas junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah berhasil membawa umat manusia dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang, dengan harapan mudah-mudahan kelak di akhirat kita mendapat syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Dengan sama-sama kita mengucapkan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah pengajian rahimakumullah. Sebelum kita lanjutkan pengajian kita, untuk lebih barokahnya, marilah kita buka majelis ilmu ini dengan sama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, marilah kita ikuti dan simak bersama pengajian yang akan langsung disampaikan oleh guru kita, Al-Mukarram Ayahanda Pak Doktorandus Tuan Guru Haji Zakaria Said. Kepada beliau waktu dan tempat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang tiang hormati jamaah Majlis Taklim Masjid Baitur Rahman, para tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah sekalian rahimakumullah. Tidak terasa, dalam kalender Masehi, kita ini adalah malam ini malam terakhir untuk tahun 2022. Besok hari Ahad, masuk tanggal 1 Januari 2023. Untuk kenangan kita melewati tahun 2022, tiang ingin mengajak kita semua untuk sedikit muhasabah. Kita introspeksi diri kita. Apa yang telah kita lakukan selama satu tahun? Sudahkah ada perbaikan dalam kehidupan kita, di dalam ibadah kita, di dalam muamalah kita, dan dalam hal-hal lain. Mari sejenak kita mencoba untuk merenung agar kita memasuki tahun baru 2023 nanti menjadi acuan kita adalah pengalaman hidup selama tahun 2022. Kalau kita menghitung-hitung dan mengingat-ingat, 360 hari, 1 Januari sampai Desember kita lewati. Mungkin belum pernah kita menghitung. Waalaikumsalam. Satu bulan berapa hari? Januari 31 hari. Kita lewati Februari berapa hari? 28 hari. Waalaikumsalam. Dan seterusnya. Ketika waktu-waktu yang kita lewati, ketika waktu-waktu yang kita nikmati apa yang ada yang kita lewati pada hari itu, tidak banyak kita ingat, tidak banyak kita jadikan sebuah pelajaran untuk meniti kehidupan di bulan-bulan yang akan datang. Karena itu, ketika kita melewati suatu waktu, sebuah waktu, masa, maka kita disuguhkan dengan berbagai macam nikmat. Kita rasakan dan kita terima dengan berbagai macam nikmat. Tidak mungkin kita bisa menghitungnya. Karena itu, ketika kita memasuki tahun baru sekarang ini, hari Ahad besok, lusa, Waalaikumsalam. Pertanyaan yang pertama dulu, sudahkah kita mensyukuri waktu yang kita lewati? Sudahkah kita mengisi waktu yang sudah kita lewati itu dalam benak pikiran kita sempurna kita isi? Sudahkah ibadah-ibadah yang kita lewati dalam tahun 2022 ini sudah lengkap dan sempurna atau belum? Banyak muncul pertanyaan-pertanyaan yang kita angkat kalau kita ingin ke depan mau menjadi yang lebih baik. Yang pertama, kita bersyukur. Yang sering kita lupakan secara jelas hadis Rasulullah dan tegas dalam hadis Rasulullah, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, al-faraghu was-sihhatu." Umatku itu banyak terlena. Umatku itu banyak dikibuli, ditipu oleh dua macam nikmat yang setiap saat kita rasakan. Nikmat yang pertama, apa kata Rasulullah? Al-faraghu, nikmat kesempatan, nikmat waktu. Mungkin kita tidak merenungkan bahwa kesempatan-kesempatan, waktu-waktu yang kita lewati itu adalah sebuah nikmat besar yang Allah berikan kepada kita. Mungkin belum pernah kita renungkan bahwa waktu-waktu yang kita lewati, pagi sampai sore, sore sampai malam, malam sampai pagi lagi, terus siklusnya berputar seperti itu. Mungkin belum banyak kita renungkan. Waalaikumsalam. Belum banyak kita renungkan. Padahal nikmat yang terkandung dari waktu itu nilainya sangat besar. Nikmat yang terkandung di dalam waktu yang kita lewati, saat kita beraktivitas, saat kita tidur, saat kita beribadah, itu nilainya sangat besar. Namun tidak semua orang menghayati tentang besarnya nikmat waktu itu di dalam kehidupan kita. Dalam kehidupan kita. Coba mangkin terenung. Ampun jeke dateng jok masjid niki. Karena napi? Karena waktu. Oh, malam Sabtu, waktu te ngaji. Mangkin sambil balik te istirahat tindoq. Maka te tindoq. Oh, waktu te beristirahat. Inget leq waktu. Demen wah 4.30, araq angkat suara ngaji, surat apa, surat salawat, mau azan, kita bangun. Ingat, oh, waktu salat subuh. Selesai salat subuh, apa yang kita bayangkan? Oh, saya mau ke pasar. Saya mau nganter barang saya ke pasar. Oh, saya mau ke sini. Oh, saya mau ke sini. Itu waktu yang membuat kita seperti itu. Manakala kita mampu memanage waktu itu dengan baik, menggunakan waktu dengan baik, mengisi dengan baik, maka di situlah waktu itu adalah kesempatan emas yang sangat mahal bagi kita. Waktu adalah sesuatu yang sangat berharga. Coba mangkin, side tiang niki laeq masih kodeq, masih anak-anak, ndeq te berpikir tentang apa lemaq 10 tahun, 5 tahun sigi dateng. Laguq demen 5 tahun sigi dateng, piran ie jari kanak, nani jari remaja. Ndeqman berpikir apa sigi dait 10 tahun sigi dateng. Masih remaja, masih seneng-seneng. Ndak berpikir itu ini, ndak berpikir hitam putih dan lain sebagainya, melewati kehidupan. Begitu 10 tahun yang akan datang menikah, barulah muncul berpikir tentang kehidupan. Laeq aku kanak, aku jadi bajang, neq aku jadi toaq, jemaq mungkin aku jadi papuq. Usia yang kita lewati, umur saq no berumur leq ite, ye buat kita berpikir untuk apa, bagaimana, kenapa, dan ke mana. Niki waktu. Saq buat ite jari toaq, waktu. Dakaq terepot, ite repot begawean dengan lemaq jangke kelei. Ujung-ujungne toaq. Ndot te ndeq begawean, ndeq balen te lengan kelemaq jangke kelei, betaun-taun leq bale, mangan nur tegawe, ngelor doang tegawe, ndeq te begawean, ndeq te sugul-sugul, toaq ite masih. Toaq. Waktu membuat kita hidup, waktu membuat kita tidak hidup lagi. Waktu membuat kita anak-anak, waktu yang akan mengantarkan kita menjadi orang tua. Karena itu, syukurilah kesempatan waktu yang Allah berikan kepada kita. Jangan sampai waktu kesempatan yang begitu mahal dan berharga itu kita lewatkan tanpa makna, tanpa arti apa-apa. Padahal coba dikit. Te ngaji sekali seminggu, araq sejam, dengan maghrib sampai isya kurang lebih sejam atau sejam setengah. Berembe beleq pahalen? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Sai-sai saq lampaq lengan leq balene tipaq dengan saq ngaji, tipaq leq majlis taklim, tipaq terus ngaji niki, maraq entan ie lampaq lengan leq menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaltamisu fihi ilal jannah. Maraq entan tesi lekal ojok surge. Niki beleq pahale. Nah. Waalaikumsalam. Si kedue, si sering telupaq niki adalah nikmat kesehatan. Al-faraghu was-sihhat. Syukuri nikmat kesehatan. Lamun tiang contohang maraq bahasa kasar niki, bahasa tiang saq kasar niki. Ite sering bersyukur mun tebesoh. Kadang-kadang ndeq te bersyukur waktu telapah. Bersyukur waktu tebesoh, kadang-kadang ndeq te tao bersyukur waktu telapah. Kita mungkin mengatakan, "Oh, mun telapah bersabar, mun tebesoh bersyukur." Mun tebesoh bersyukur, mun telapah bersyukur. Niki kesempatan. Jadi kita dihadapkan dengan waktu, kemudian kita dihadapkan dengan nikmat pilihan sehat sakit, sehat sakit. Mun tete ketuan milih apa? Milih ku sehat. Mun tete ketuan milih sakit, oh mana bau ndi-ndi. Jadi nikmat kesehatan niki secara materi mahal, secara moral sangat berharga. Mun sehat, mbe-mbean te milih lekaq. Mun te sehat, wajib te sembahyang. Mun te sakit, ngeji, bau te ndeq ngeji. Mun te sakit, kanggo te sembahyang sambil tokol. Mun te sakit, kanggo te sembahyang sambil tindoq. Dan seterusnya. Niki makna dengan nilai kesehatan si sangat mahal. Pok teke duit aning si bagus. Teke duit aning si bermanfaat. Ibadah, berusaha, beraktivitas, manfaat dunia dan manfaat akhirat. Dua macam nikmat niki yang kadang-kadang ndeq tuah indeng gati. Ndeq tuah perhatian ya gati. Ternyata ia lewat leq ite terus. Ite lewat terus. Waktu ite lewat, kesehatan ite merasakannya. Syukur. Di akhir tahun niki, mari kita perbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya. Yang kedua, Allah beng side tiang niki umur. Lamun te nyebut umur, pira umur de? Oh, wah 30 taun. Pira umur de? Oh, wah 50 taun. Niki lamun te ngitung jumlah. Laguq hakikat umur te niki araq dua macam. Lengan telep jelo, jangke kepenggitan jelo jamaq ampoq. Lengan beruq kepenggitan jelo, jangke ne tutuq ketelep ampoq, enggaq ne doang kan. Kelemaq jangke laiq. Magrib jangke subuh, enggaq doang. Kenjelo, kekelem, kekelem, kenjelo. Mbe ne jaq niki? Nah, umur yang Allah berikan tipaq leq side tiang niki, kadang-kadang ndeq tejariang jadi sebuah pelajaran. Alhamdulillah, umurku pire? 50 taun. Berembe ibadah nan? Ya, ngeno. Repot lalo ya kadang-kadang gabung sekalian oleh magrib, asar, zohor, di magrib. Wah umur pire? Wah 50 taun. Nah, niki. Umur niki mencerminkan ite niki bahagia, selamat, dan penuh dengan nikmat. Makanya dengan-dengan saq niki leq sebelah balen, sebelah lengan lauq niki, baca ite hadis niki, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Sampeang sabda Rasulullah, umatku saq solah no, umatku saq baik no, saq bagus no, tala umruhu, teican ie umur belo. Teican umur panjang. Pire umur de? 50 taun. Pire umur de? 60 taun. Pire umur de? 70 taun. Alhamdulillah, umur panjang. Laguq kemasan dengan leq umur panjang no, pakaian dengan leq umur panjang te no, ape? Wa hasuna amaluhu. Pegaweanne masih solah, pegaweanne bagus. Ndeqne umurne doang belo. Laguq leq umur belo no selalu berbuat kebaikan. Salat ndeqne wah tetinggalan. Ibadah ndeqne wah tetinggalan. Amal soleh ndeqne wah telupa. Amal sosial ndeqne wah telupa. Dan lain sebagainya. Nah, kemasan dengan leq umur panjang itu dengan amal kebaikan niki, itulah khairun nas. Nabi saq muji side tiang niki, bagus mule umatku nu. Teican umur panjang, sampai dan umur panjang nenu isine isiq kebagusan, kebagusan. Isiq kebagusan. Niki tentang umur niki. Jadi mari kita sekarang merenungkan tentang umur kita, bahwa umur niki adalah sebuah karunia Allah. Mun te teketuan mungkin. Beloq, ai iya. Ai mele pire umurne? 17. Mele 17 pun tutuq atau 17 romboq? Hah? Ndeq tekanggo lekaq leq diriq te. Wah 70 piran 17. Ente ketuan pire? Oh, aku mele umur 50 taun. Aku mirip pire meleqne? 60, 70. Angen te. Nah, laguq sisi kuase nentuang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subuh-subuh wah teumumang. Pire umurne? Baruqne araq 13 taun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pire umurne? 67 taun. Lamun telene dengan mati umurne 67, 70, 80 taun, biase. Lamun teumurang, umumang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lah sekaniq mati, putaq ketuan pire umurne, baruqne araq 20 taun. Lah, masih bajang berarti. Masih bajang wah mati. Bengaq ndeq aranne no? Bengaq. Toaq bajang nine mame kodeq beleq susah miskin, umur itu adalah berada di tangan Allah. Nah, ini beromboq. Ite kan, ite teajah siq matematika nih. Pire umur neke? 52. Demen dateng Desember jamaq, pire umur de? 53. Pire sebutanne? Umur te wah 53. Padahal ape? Sebenarne ngumbe. Umur si ndeq tetaoq jumlahne no wah tekurangin 53, tinggal pire ndeq tetaoq. Mungkin tinggal seminggu, mungkin tinggal sebulan. Si wah teliwatin, ie taoq te. Si ndeq teman liwatin, ndeq tetaoq ie pire jaq. Kire-kire karing pire ai masih tabunganne? Ndeq tetaoq. Tetaoq. Ndeq tetaoq, ndeq tetaoq. Si tetaoq si wah telewatin doang. Ne turun, ne taek, ne kesandek, ne lulus, dan lain sebagainya si wah teliwatin. Ape sigin teliwatin, karing pire sigin teliwatin, karing pire bulan, karing pire taun, ndeq tetaoq ie. Rahasia Allah. Ie toq telupaq. Mun tesebut umur te pire, 50, alhamdulillah, bangga. Laguq ndeq tao berpikir, kire-kire karing pire ye sisene? Karing pire kire-kire masih? Masih lueq ke, masih sekediq ke, atau ndaq-ndaq karing telu jelo, empat jelo? Wallahu a'lam bishawab. Nah, niki yang kita renungkan di saat kita berada di penghujung setiap tahun. Setiap tahun. Si ketelu, nilai dari bertemu dengan akhir tahun, memasuki tahun baru, ada tiga kriteria. Yang pertama, dengan niki sangat beruntung. Demen bertemu dengan awal tahun, berada di akhir tahun. Dengan catatan ada perubahan yang sangat positif. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Rabihun. Mun laeq tahun 2021, malesne luar biase nih kejaq ngaji. Nah, tunggu ngaji, ite lelah. Uleq begawean, magrib masih ndeq teman, ndeq pan mandi, wah jeraq dengan sembahyang leq magrib di masjid, ndeq temoq jok masjid. Begitu masuk 2022, berubah sikapne. Taoqne jam 6 magrib, jam 5 wah uleq. Ndeqman jam 6, 5.30 wah mandi. Ndeqman magrib, ndeqman azan magrib dengan wah taek ie jok magrib. Itu artinya ada perubahan positif. Orang yang punya perubahan positif dari masa lalu ke masa yang ia lewati itu, itu namanya orang yang rabihun, orang yang beruntung itu. Mbe lengan te beruntung? Mbe lengan te bagus? Sengaq araq perubahan saq solah, saq bagus, jauq ite tipaq ibadah lebih bagus. Rabihun. Ini ke pira tahun teberi, beri apa? Bedait kance akhir tahun. Demen 31 Januari bedait ite. Demen 1 Januari dan seterusnya. Jemaq tican panjang umur, bedait ite ampuq. Laguq lamun ndeqne araq perubahan positif, bukan rabihun. Menjadi orang yang maghbunun. Wa man kana yaumuhu misla amsihi fahuwa maghbunun. Sai-sai idup selama 1 tahun, ndeq naraq bae perubahan ibadahne, kebaikan-kebaikan saq negawe nu, ye pade doang. Malasne si piran, jauqne ojok malasne si neke. Sai taoq jamaq malasne si neke, jauqne ojok malas si gen dateng. Maghbunun. Tertipu ie. Berembe tante paran tertipu? Pikiran tengen ni. Aduh, aku masih kuat, masih bajang. Lon doh, tepecu mudian. No, logika berpikirnya orang yang sangat awam, sangat bodoh. Padahal umur tenu sekumbe. Ndeqne kenjelo kekelem, ndeqne kekelem kenjelo. Sejelo sekelem. Munah liwat ite dengan sejelo sekelem berkali-kali, ye pote itong ye jari, oh, setahun wah berumur umur. Demen nah liwat setahun malik, oh, 2 tahun jari sekeni, jari sekeni. Padahal umurte sejelo sekelem. Ite berpikir masih bajang, masih sehat, masih kuat, lon wah kemudian tekuat. Tepecu ibadah. Lon wah kemudian tengeji tuah toaq. Ndeqne berpikir mun ne bau jangke toaq. Mun te bau jangke toaq. Nah, karena itu, orang yang sama hari kemarin dengan sekarang, tahun kemarin dengan sekarang, tidak ada perubahan, itu orang tertipu dengan waktu yang ia lewati. Kategori ketiga, orang yang beruntung dan orang yang tidak beruntung itu adalah manakala memasuki hari berikutnya, minggu berikutnya, bulan berikutnya, dan tahun berikutnya itu jauh lebih buruk. Jauh lebih buruk. Fahuwa mal'unun. Maka orang ini dilaknat, dijauhkan dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laeq jaq waktu berun tamat sekolah, pecune luar biase. Wah merariq pun sibuk begawean, luar biase malesne. Nah, niki mal'unun. Orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tidak ada mencerminkan perubahan yang lebih baik. Justru dia lebih rendah, lebih malas dari masa-masa yang sudah ia lewati. Nah, mangkin ite niki dihadapkan dengan tiga pilihan. Apakah kita masuk kategori rabihun? Apakah kita masuk kategori maghbunun? Apakah kita masuk kategori mal'unun? Ite saq indeng diriqte. Ite saq indeng pegaweante. Bagus kiq pegaweanku. Ibadahku wah bagus kiq, sembahyangku wah bagus kiq, amal ibadahku wah bagus kiq, amal sosialku wah bagus kiq, dan seterusnya. Mun ite wah ngindeng, ngindeng, ngindeng niki, ite merasakan, oh, araq, alhamdulillah, sekediq perubahanku. Datang akhir tahun, indeng-indeng ampuq, malik maju, berubah. Alhamdulillah, perubahan di diriku wah lueq. Nah, niki muhasabahte, renungante tipaq leq menyambut atau berada di akhir tahun. Berembe carante neke mangkin ngisi lengan akhir tahun niki, malem tahun baru niki? Coba jam beketuan julu. Ape siq teisi menyambut malem tahun baru maraq entan jemaq laiq niki kire-kire? Coba langan lauq. Ape siq teisi ie? Nah, sembahyang, tasbih, zikir, istighfar. Ape dah saq lain? Ape? Jair. Ah, iya. Terus? Mbe siq gerami, mbe gerami? Araq gerami. Terkait malam tahun baru kance muhasabah tadi adalah malam lebih kita menyedihkan diri dan merenung kepada Allah. Ada empat amalan penting tegawe. Pertama, zikir la ilaha illallah. Yang kedua, zikir si kedua tebaca la ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Si ketelu tebaca tasbih, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah azim. Si keempat tebaca istighfar, astaghfirullah azim, astaghfirullah azim. Berembe lamun temuniang mercon? Mercon kanggo ndeq? Mercon, kembang api, trompet, apa ampu? Kanggo ndeq? Hah? Wala tattabi'u khutuwati syayatin. Inna syaitana kana lakum aduwwum mubin. Dendeq ikuti pegawean syaitan. Mbe pun jari pegawean setan, maraq entan kembang api. Pertama, dari sisi manfaat. Apa manfaatne julu? Tembunyiang kembang api dengan nyeken tindoq, bikin dengan kaget. Si kedua, mudarat. Bahayane tipaq leq ie si nyedut kembang api, bisa jadi bahayanya tipaq orang lain. Coba de perhatian jemaah tanggal-tanggal 2, 3 leq berite niki. Araq si terbakar imane, araq si tesedut sekeno-kene, araq balene terbakar gara-gara mercon, gara-gara si nyedut kembang api dan lain sebagainya. Niki mudaratnya. Karena manfaatne ndeqne araq, kebagusanne ndeq araq, mudaratne doang jari araq, maka dia dimasukkan dalam hukum sesuatu perbuatan syaitan. Jangan ikuti perbuatan syaitan. Lalu apa jawabnya? Arokan sekali setahun. Kan sekali setahun. Teterima ndeq jawaban lene, kan sekali setahun. Tebeli meq raji 50.000. Kan sekali setahun masih gente pun tembeli. Teterima ndeq alasan nu kance hukum asline si mengatakan perbuatan syaitan, lalu kita kalahkan dengan kan sekali setahun. Mbe tepilih? Mumpung sekali setahun atau teyakini itu adalah perbuatan syaitan, perbuatan mubazir, innal mubazzirin kanu ikhwana syaya. Mun ite saq ngeji ya pilih te, oh, mubazir, dah kajak sekali setahun di. En 50.000 deke, puku kadu beli bakso. Ndeqne ite doang besoh, seninaq te besoh, anak te mauq milu makan. Mun tebeli kembang api, ndeq tebeni, ndeq julun dengan, lalo te jok kebon. Dateng kebon araq ulah, ndeqman munyang kembang api, wah tekeke siq ulah. Mudarat ndeq? Insyaallah maraq nu jalan silsilah kejadian seperti niki. Nah, karena manfaatnya tidak ada, justru mudaratnya besar, maka kita pilih sesuatu yang bermanfaat. Ketika kita euforia, gembira dengan datangnya tahun baru Masehi seperti niki, dengan tafakur, muhasabah, berzikir, berdoa, dan perbanyak istighfar. Jangan kita membeli kembang api lalu kita bakar. Coba de serius niki. Wah, pada baca leq HP niki. Makat side dengan Kristen, Pak Pendeta, lamun waktu malam tahun baru, ndeq naraq bae umat disugul-sugul ojok rurung, motor-motor, ngebut-ngebut. Oh, umat tiang dengan Kristen si pen tahun baru niki. Ndeq menoh magrib jam 5 ojok gereja. Jam 8 uleq. Dateng dengan jam 8, jam 10 baru uleq. Habis uleq, uleq jok bale. Yuk makan di dalam bekedeq-kedeq lalu jok mall, jok bembe. Ndeq de nyedut kembang api. Ndeq de nyedut mercon. Aro begini Pak Kiai katanya. Saya tidak melakukan itu dan umat saya. Saya berterima kasih kepada umat Islam. Dia yang sudah meramaikan malam tahun baru. Dia yang bikin mercon, dia yang beli, dia yang meledakkan. Dia yang bikin kembang api, dia yang membeli, dia yang menggunakan. Sudah cukup aja kami. Saq teparan epen tahun, ndeqne ribut. Si ribut ite. Coba jamaq datang tahun baru Hijriah. Tahun baru Hijriah. Ribut ndeq iye? Tedoq masih. Ite si epen tahun masih tedoq. Mun dengan epen tahun neke terame-rame, laguq lamun demaq datang tahun baru te Hijriah tenu, ite si epen tahun masih sepi, apalagi iye ndeq ngepeang tahun. Nah, niki alasan-alasan te niki lebih baik kita gunakan untuk memperbanyak muhasabah, memperbanyak introspeksi. Tengeji, anteq tegawe. Coba tembeli side. Naraq bae dan beli si ngempok-ngempokan niki 10.000, 15.000. Rendah sine beli pira? 100.000. 100.000 ne kadu beribadah, ne bersedekah tipaq leq masjid, bersedekah tipaq leq pondok pesantren, ye saq ngangkat ye lengan leq api nerake. Lamun justru tembeli ke mercon, tesedot 100.000, malah lengan ne ketepanasan, jangken tesampe akhir. Niki, ye perlu tengeji niki. Selamatang anak-anak jarin te niki. Jangan lakukan sesuatu yang membahayakan diri kita, membahayakan orang lain, ataupun membahayakan sesuatu yang ada di sekitar kita. Ribut-ributan. Niki te didik anak te mangkin tanggung jawab te ite sejari dengan toa. Mapir, apa meq beli ngindang kepeng 25.000, apa meq beli? Lah, aku beli kembang api dengan beh nyedut-nyedut. Oleh nyale ne demen tegitan. Oh, ndeq, ndeq. Neke kubeng ante seket. Laguq kadu yang beli makanan, lalu beli bakso, kadu beli ape jaq, ndeq kadu beli kembang api, ndeq kadu beli mercon. Laun ante kene, aku susah. Atau dengan kene, ite milu susah. Nah, kate kene anak te. Insya Allah aman te. Hah? Aman. Yang kita pikirkan, kalau nanti dia ndak membahayakan orang, malah justru ie mesaq laun kene. Kan kanak-kanak te ndeqne taoq kan. Mun bicara ente nyedut mercon, pun tegel jaman, pun sedut, pun ngempok lime, sigin bahaya. Anak te. Mun anak te bahaya, mun biten, ite saq susah. Mun te susah, mun biten, ndeq temoq lalo makan, ndeq temoq lalo begawean. Maka ite ngurus anak te, te jok-jok puskesmas, gara-gara ngempok mercon leq imene. Sendeqne man kejadian maraq nenten no, ie terenuang, ie tepikirang, ndeq tegawe ie, gawelah si sederhana, si bermanfaat. Beng anak te belanje, laguq ndeq mele sekeneq, lan tekene ie. Insya Allah selamat. Ndeq jari penyusah. Ndeq jari penyusah. Si terakhir, jamaah sekalian rahimakumullah, bahwa saat kita melewati masa-masa yang akan kita lewati untuk memasuki tahun baru niki, mangkin ikan suasana hujan, suasana angin. Kita ndak tahu besok malam itu apakah hujan atau angin. Kita ndak tahu, Allah a'lam bishawab. Niki araq doe niki saq ajahang niki, lamun tembace doe ante terlindungi dengan barat, angin ribut. Bacaan doane niki, "Allahumma inni as'aluka min khairi hadhir rih wa khairi ma ursilat bih. Allahumma ja'alha rahmatan wa la taj'alha azaban. Allahumma ja'alha riyahan wa la taj'alha rihan, riyahan atau rihan." Nah, niki ante tetep pelihara dengan bahaya barat. Angin ribut, hujan beleq. Nah, ye site bedoe, ante teselamat harte bendante, anak jarite dengan leq angin beleq kance hujan lebat. Allahumma inni as'aluka min khairi hadzal rih wa khairi ma ursilat bih. Allahumma ja'alha rahmatan wa la taj'alha azaban. Allahumma ja'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Niki lamun saq udah HP niki, side udah HP niki araq tiang kirim-kirim niki. Jamaah sekalian rahimakumullah, niki yang hanya ingin berpesan mangkin, Nah, silaq mangkin te bimbing anak te, walaupun niki ndeq nemu 100 persen siq tejaga niki. Tiang yakin tidak bisa kita menjaga. Karena niki suasana sudah. Tapi paling tidak meminimalisir. Tepekediq, tepesekediqang anak te anteqne tidak melakukan hal-hal yang berdampak negatif. Kebut-kebutan, beli sekeno-sekene, ojok itu, ojok itu, ndeq keruan. Nah, niki te tepejelas anak te. Ante bikin anime, seingin kancan me, kami ngumbe leq itu, sekumbian me gin uleq. Nah, niki te, mohon maaf, bahasa telemesan sekali leq anak te. Anteq te selamet. Anteq ndaq te nyesel jemaah. Ndaq nepiang ite penyusah. Karena lamun te ndeq teperhatiang anak te maraq niki, jemaah, ya, yang ganggu ite. Seneng-seneng tetindoq wah jam 10, jam 11, tegedor balen te, si ngumbe, oh, anak niki lari sekene, aoq mbe, tunu taq neleq puskesmas. Kan kaget ite. Nah, sendeq neman ngenuntane, mangkin te nyesel julu, pikirang mun ngeno ngumbin susah te. Lamun ngeno gin susah te, nah, antin ndaq ngeno susah te, dindi. Lamun teh lengan dindi, berarti kan kita senang. Mun te senang, tindoq te nyaman. Lemaq-lemaq tengah, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Anak ti lalo jaq berubah kediaq, laguq uleq selamat. Uleq selamat. Nah, anak te lalo bekediaq ojok mbe jaq, silakan boleh. Asalkan anak te nu bau siq te tuntun ie, bau siq te atur ie, bau siq te bimbing ie, bau siq te arahang ie, anteq ndaq sampai terbawa isiq hal-hal yang negatif. Ndaq ne bakal nyusahang diriqne, ndaq ne bakal nyusahang orang tuane, dan ndeq ne nyusahang dengan lain. Nggih. Maraq niki menyambut tahun baru 2023, besok malam niki kita melihat perkembangan informasinya niki, jadi silaq tepade qu anfusakum wa ahlikum, tejaga diriq te, tejaga anak jarin te doang. Ndeq te berpikir ngajak-ngajak anak-anak dengan anak te urah bejulu. Keluarga te bejulu. Dak kata kuatan ngeraos sekediq, bi genaning bi, oh, pojok ni. Sekumbian bi nuli, baris jam 2 kekelem. Ubah ku nindoq itu. Nah, niki lamun kira-kira araq hal-hal sing anu, dijagain anak te sekediq. Dindiq jangke nindoq leq balen dengan. Dindiq jangke jauq kelem lalo ke uleq. Kan kemunine, ante mame ngeno masih, dindiq jauq-jauq lalo aning. Sing aning malam tahun baru, tetap keadaan di langan ngeno ngeni, ngeno ngeni dan sebagainya. Ya, siq teperinget anak te. Demi keselamatan, demi anak te ni, anteqne tidak ada hal-hal yang menyusahkan ite sendiri dengan Tuhan. Maraq niki atur tiang. Araq saq mele? Belum? Apa? Araq memang biar tiap langit. Wah, berdoa. Coba doa, apa doanya? Langan julu, nini langit tu rasin. Langan ore bejulu. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Selamet ojok tu pegawean cakre. Selamet uleq nuah nikmatne lebih lengan leq nembus langit. Mele nembus langit pun ndeq teturun nampuq mele. Jadi syarat doa nu pertama, ya, carane tetaoq. Taoq cara berdoa? Nikmat. Si kedua, te berdoa nu tadarruan wa khufyah. Tadarruan wa khuf, arti tetu-tetu angan te berdoa, dit ite merasa takut dengan Allah. Si ketelu, pakaian dan makanan te nu harus si halal. Ha? Halal. Wa mat'amuhu haramun, wa masyrabuhu haramun, fa anna yustajabu lah. Lamun makanan haram, minuman haram, pakaian haram, Ngumbin dan kita terima doa, fa anna ma yustajabu lah. Dengan hadis niki kan. Nah, nek anti doa tenu nembus langit sampai di balik Allah, makanan terjaga si halal, walaupun sederhana. Minuman te ya air Narmada, alhamdulillah. Lagu halal. Pakaian si temu tegawe niki, si kadun tesembahyang niki, ya halal. Nah, itu salah satu syarat agar doa kita itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni astajib lakum. Jadi, ada persyaratan-persyaratan tentang berdoa niki. Karena saya lalu, berembe lalu? Oh, nggih. Dengan araq sing beli mercon, sing beli kembang api. Sing beli nu kan kanak-kanak te. Sing abiang kepeng sei. Ite sejari dengan toaq. Kalah si anak lo ni. Jadi tedidik anak te, tebiasang anak te gawe beli hal-hal si bermanfaat. Anti ndaq tekalah isi jawaban, kon sekali setahun nami. Biar mete kepeng araq 50.000 tembeli mercon. Dakat ni sekali setahun, malah si sekali setahun nu kadang-kadang iye bahayang. Daripada beli si bahayang, daripada beli sembahyang, engke lai ku biang tekepeng 100. Pok belanja leq jok mall tu madi kan. Apa aja beli. Asal diniq beli mercon, diniq beli kembang api. Sengkendel anak te. Mula gen ngendang 50, lagu biang te 100. Lagu suruh tembeli selain. Kendel. Ketimbang te susah mudi. Biang 50, beli mercon. Dine taon tadi ngadu ye, pone tegal, pone sedut ye, ngempok li imane, sigin susah. Masa kita tedoang anak te? Ndeq ne mungkin. Nah, sebelum terjadi hal seperti itu, ite nani pada periri diri, ite ingetang. Anakku, ndeq beli mercon, ye bahaya. Laun ndeq ne kene ente, kene dengan, ndeq ne kene dengan, kene balen dengan, ne kene balen dengan, laun potong ye, kebakaran ye, ite pada susah jerine. Adeq kan meselinan beli, ni ku biang tekepeng masih, laguq selinan beli. Ini ke ite ni, siapin sejari amaq, sejari inaq, sejari ami, tau-tau leq anak, anak te ngembasang ye. Anti ne paham tentang antara mudarat dengan manfaat. Mungkin dia mengatakan, "Aduh, kalau mumpung sekali setahun." Nah, justru manfaatkan bahasa sekali setahun nu, jangan membawa kepada hal-hal yang membahayakan, tetapi bawa kepada hal-hal yang memberi manfaat. Anak te seneng, ite saq ngabang je seneng, ite tindoq seneng, anak te masih tindoq seneng. Ndeq naraq bahaya. Karena si belin te ndeq naraq si membahayakan. Ampun napi, mari niki nggih. Ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Dia ingat bacaan sembahyang kata ngaji. Assalamualaikum, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, aku ngindang surga. Surga demen de ite. Allah Rabbana wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, lindungi aku dengan bahaya api neraka. Nu wah nu dua. Setiap tersembah, ya. Assalamualaikum, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Assalamualaikum wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Terjawab dengan api neraka. Baca-baca berdoa ni, ha, baca-baca berdoa. Baik, maraq niki julu nggih. Nah, jemaah insyaallah. Lagu rencana tiang niki di kelem Sabtu mudi tepada sembahyang tasbih. Ya, sebagai tanda syukur dan tetican umur panjang, walaupun dia timuq ngaji laun, tesembahyang tasbih. Ya kan sekali pire bulan ite sembahyang tasbih niki kan, nanti araq jari bekal te niki kan. Sai taoq siq periode ndeq teterimaq mungkin, sai taoq jamaah ni salat tasbih teterimaq. Mun ndeq teterimaq, Allah beng ite umur panjang, laun tampuq 3 bulan sekali ite salat tasbih. Nggih. Mari kita akhiri pertemuan kita pengajian te niki dengan kita membaca suratul Fatihah. Niate mudah-mudahan kita memasuki tahun baru dan mengakhiri tahun baru niki, mengakhiri tahun 2022 niki, bisa kita jadikan kesempatan untuk meningkatkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan momentum kita memasuki tahun baru 2023 untuk bisa kita menginstruksi diri kita, muhasabah diri kita, kita membaca diri kita, dan kita renungkan diri kita agar kita menjadi insan yang lebih baik di masa-masa yang akan datang, agar kita menjadi orang yang rabihun, orang yang beruntung di masa yang akan datang, dan mudah-mudahan segala salah khilaf kita diampun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bapak ibu kita, keluarga kita yang sudah mendahului kita ditempatkan di tempat yang sebaik-baiknya di alam barzah. Amal ibadah masa hidupnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين، اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم نور قلوبنا بنور العلم والمعرفة والحكمة، وألبسنا لباس التقوى والاستقامة. اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما أرسلت به. اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا. اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا. اللهم طول عمرنا يا الله، وصحح أجسادنا، ووسع أرزاقنا، وإلى الخير قربنا، وعن الشر أبعدنا، واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا تفرقا حسنا معصوما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. استجب دعاءنا ببركة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. Demikian, terima kasih atas segala perhatiannya. Kurang lebihnya mohon maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.